Stop, il est trop tard pour me trouver beau. T'as tout gâché, t'as tout gâché. Puis je ne veux plus voir de déjà vu. Tu m'as laissé, je suis tombé. Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne MusicEd Community. Dans cette leçon, vous allez apprendre à jouer la chanson Kiss, interprétée par Eddie Depreto en duo avec Iseult. Si vous aimez ce concept d'apprendre le piano et ce sans aller au conservatoire, alors je vous laisse d'ores et déjà mettre un pouce bleu et partager cette vidéo à fond, sachez que ça m'aide énormément. Bon alors, comme d'habitude, la première chose que l'on va venir faire, c'est analyser les accords de cette chanson pour que vous sachiez exactement ce que vous allez jouer, ainsi que le nombre d'accords contenus dans cette chanson. Donc, je vous affiche tout de suite le tableau avec les accords. Donc, nous aurons le Do majeur 7, le Fa majeur 7, le La mineur, Fa mineur, Ré mineur 7, Mi mineur 7, Sol majeur et Mi majeur. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va venir faire ces accords ensemble, donc les accords de la main droite et les basses de la main gauche. Donc, pour le Do majeur 7, eh bien, vous allez venir plaquer les notes de Si, Mi et Sol. Ok ? Et avec la main gauche, vous allez venir plaquer la note de Do. Ça nous fait... Magnifique. Do majeur, septième. Maintenant, pour le Fa majeur 7, eh bien, vous allez venir plaquer la note de Do, Mi et La, comme ceci, d'accord ? Et avec la main gauche, vous allez plaquer la note de Fa. Ok ? Donc, pour le La mineur, eh bien, vous allez venir jouer exactement le même accord, c'est-à-dire Do, Mi, La, vous allez simplement changer la basse et cette fois plaquer la basse de La. Pour le Fa mineur, vous allez venir plaquer la note de Do, Fa et Sol dièse. Donc, comme ceci, d'accord ? Et à l'aide de votre main gauche, vous allez venir plaquer la note de Fa. Pour le Ré mineur 7, vous allez venir plaquer la note de Do, de Fa et de La. Donc, comme ceci. Et à l'aide de votre main gauche, vous allez venir plaquer la note de Ré. Pour le Mi mineur 7e, eh bien vous allez jouer le Ré, le Sol et le Si. Comme ceci. Et avec la main gauche, vous allez plaquer la note de Mi. Pour le Sol majeur, encore une bonne nouvelle, donc nous allons pouvoir garder le même accord, la même forme, donc de Ré, Sol et de Si. Et de la main gauche, vous allez plaquer la note de Sol. Et enfin, notre accord de Mi majeur qui va se jouer à l'aide du Mi, du Sol dièse et du Si. D'accord ? Et à l'aide de la main gauche, vous allez venir plaquer la note de Mi. Comme vous le constatez, le morceau commence par une introduction, donc on va s'y attaquer tout de suite. Donc, je vous affiche tout de suite sur votre écran l'ordre des accords pour cette introduction. Donc, nous aurons tout d'abord le Do majeur 7e et puis le Fa majeur 7e, sachant que ce tableau va être répété deux fois. Donc, si vous avez téléchargé la fiche PDF, eh bien, vous voyez que je vous propose une rythmique de basse plus accord et ensuite revenir plaquer l'accord le nombre de fois qu'il sera inscrit sur votre tableau, d'accord ? Et ce, avant de passer à l'accord suivant. Alors, on va prendre le premier accord du tableau, donc ça va nous donner ceci. Donc, vous allez venir jouer le Do majeur 7e, donc basse plus accord. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Donc, pour jouer cette introduction dans son entièreté, eh bien, vous devrez simplement jouer cette boucle deux fois. On va désormais pouvoir passer au couplet, donc je vous affiche tout de suite l'ordre des accords sur votre écran. Donc ici, ce n'est que l'ordre qui a changé car on va pouvoir garder la même méthode de jeu. On va tout d'abord prendre les 4 premières mesures de ce couplet, donc ça va nous donner ceci. Comme un lion en cage, je maintiens la rage pour ne plus vriller. Ça fait déjà un trop long bail que je sens l'extase de cette fin d'été. Stop. Ok. À partir d'ici, on va prendre quasiment le même tableau que celui que vous venez tout juste d'utiliser, mais vous voyez qu'à la fin, eh bien, au lieu de jouer 4 fois le mi mineur 7e, eh bien, on va le jouer seulement 2 fois, ce qui nous laissera le temps de jouer également le mi majeur 2 fois. Tout de suite avec les paroles, ça va nous donner ceci. Je vais prendre juste un petit peu avant. Ça fait déjà un trop long bail que je sens l'extase de cette fin d'été. Stop, il est trop tard pour me trouver beau. T'as tout gâché, puis je ne veux plus voir de déjà vu. Tu m'as laissé, je suis tombé en nanana. Ok, et là, vous recommencez la boucle une nouvelle fois. Je ne vais pas vous chanter la suite ici car vous aurez la chanson entière sous forme schématique demain. Par contre, ce qu'il faut savoir, c'est que pour jouer ce couplet, eh bien, il va vous falloir jouer la première boucle que vous avez appris et ensuite deux fois le tableau que vous venez tout juste de jouer. On va donc maintenant pouvoir passer au refrain. Donc c'est parti pour apprendre une deuxième rythmique. Tout d'abord, je vous affiche sur votre écran la nouvelle boucle d'accord. Par rapport à la rythmique, eh bien, je vais vous la montrer tout de suite. Je pense que ça sera beaucoup plus parlant comme ça. Donc, premier accord, Fa majeur 7e, vous allez jouer 1, 2, et 3, et 4, et vous passez à l'accord suivant. Vous recommencez. À ce moment-là, vous allez venir jouer le Fa majeur 7e et ensuite le Fa mineur avant d'enchaîner sur le deuxième couplet. Tout de suite avec les paroles du refrain, ça va nous donner ceci. Juste un dernier qui sans se donner l'heure, comme un dernier regard, je n'ai plus d'autre cœur. Je vais penser mes pros et laisser mes peurs. Répéter. Qui sans se donner l'heure, comme un dernier regard, je n'ai plus d'autre cœur. Je vais penser mes pros et laisser mes peurs. À d'autres. Ok. À ce moment-là, donc vous enchaînez directement avec le couplet après ce magnifique Fa mineur. Pour la suite, eh bien, le deuxième couplet va se jouer exactement comme le premier avec les mêmes boucles. Vous pouvez également garder la deuxième méthode de jeu et l'implémenter au deuxième couplet. Il y a juste à la fin du couplet d'Iseult qu'il va y avoir un beau revirement d'accord. Donc c'est ce moment où elle chante « Stop, il est trop tard pour nous trouver beau ». Donc je vous affiche de nouveau la boucle. Donc c'est au moment où elle chante « Stop ». Il est trop tard pour nous trouver beau. J'ai tout gâché, puis je ne veux plus voir de déjà vu. Ok, donc c'est là. Donc juste après le Ré mineur 7e, eh bien vous allez jouer un magnifique Fa mineur avant d'enchaîner sur le refrain. C'était tout ce qu'il y avait à rajouter. Je pense que vous avez toutes les clés en main pour pouvoir jouer cette chanson dans son entièreté. On arrive donc au terme de ce tuto. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas à utiliser la section des commentaires. Je suis là pour vous répondre. On se donne donc rendez-vous demain pour la chanson entière sous forme schématique. Bon courage à vous.